Édouard Dabet, le gang de la clé à molette. Prologue, les conséquences. Lorsque l'on vient d'achever la construction d'un nouveau pont reliant deux États souverains des États-Unis, il y a discours. Il y a drapeau, il y a fanfare, il y a rhétorique techno-industrielle amplifiée électroniquement. Les gens attendent. Couverts de drapeaux, d'oriflammes et de banderoles fluorescentes, le pont est prêt. Tous attendent l'inauguration officielle, l'oraison finale, la coupure du ruban, l'arrivée des limousines. Peu importe qu'en réalité ce pont soit déjà en service depuis 6 mois. Les files d'automobiles garées au bord de route s'étirent sur 1,5 km au nord et sur 1,5 km au sud, surveillés par les motards de la police d'État, hommes mornes et pondéreux, crissant dans leur tenue de cuir, raidis par leurs casques anti-émeutes, leurs badges, leurs lacrymos, leurs matraques, leurs radios. Fiers, rudes et sensibles défenseurs latéraux des riches et des puissants. Armés et dangereux. Les gens attendent, suant sous le soleil, rôtissant dans les automobiles qui brillent comme des scarabées sous le doux mugissement du soleil. Ce soleil du désert de l'Utah et de l'Arizona, cette infernale sphère de feu plasmique posée là dans le ciel. 5000 personnes qui bâillent dans leurs voitures, intimidées par les flics et mortellement bercées par les psalmodies des politiciens. Leurs gamins braillards se chamaillent à l'arrière, les glaces Frigid Queen fondent et dégoulinent sur les mentons, les coudes, créent des Jackson Pollock sur les radicaux monovalents de la sellerie Pure Sky. Tous prennent leur mal en patience, même si aucun n'en a suffisamment pour écouter les salades que déverse le puissant système de sonorisation. Le pont lui-même est une arche simple d'acier, élégante et compacte, aussi concrète que l'énoncé d'une évidence, portant sur son dos un ruban d'asphalte, une voie piétonne, des rambardes, un éclairage de sécurité. Long de 120 mètres, il enjambe un défilé haut de 215 mètres, le défilé de Glen Canyon. Tout en bas coule le Colorado, dompté, domestiqué à la sortie des boyaux du tout proche barrage de Glen Canyon. Jadis d'une belle teinte rouge et ocre qui lui valut son nom, le fleuve coule désormais vert, limpide et froid, couleur eau de glacier. Formidable fleuve, barrage plus formidable encore. Vu du pont, l'ouvrage présente une vertigineuse paroi concave de béton armé, implacable et mutique. Barrage à gravité, 800 000 tonnes de solidarité solidement ancrées dans le grès Navajo qui forment depuis 50 millions d'années le lit et les murs du canyon. Bouchons, opercules, coins obèses fichés dans la pierre pour canaliser via des vannes et des turbines la force du fleuve hébété. Fleuve jadis formidable et désormais fantôme. À 1500 km de là, vers l'aval, les âmes des mouettes et des pélicans volettent à l'aplomb du delta asséché. Les âmes des castors remontent le courant en se glissant, nez en avant, sous la surface dorée par l'ocre du limon. Les grands hérons allaient jadis se poser, pattes pendouillants, légers comme des moustiques, sur les bancs de sable de l'estuaire. Les tantales craquetaient dans les peupliers. Au fond des canyons, les cerfs en arpentaient les berges, aigrettes neigeuses parmi les tamaris, et leurs plumes qui ondulent dans la brise du fleuve. Les gens attendent, le discours continue. Innombrables bouches rondes, discours unique, et presque pas un seul mot intelligible. On dirait qu'il y a des fantômes dans les circuits. Les haut-parleurs noirs anthracites qui se sont épanouis comme des fleurs sur les réverbères en coups d'oie, à 9 mètres du bitume, mugissent comme des martiens. Un magma de sens, tout en couinement et caquettement de poltergeist technotronique, phrases étranglées et cadences en fibrillation, persiste néanmoins à jaillir en rugissant de la sono pour porter haut et fort le beuglement creux de l'autorité. Notre fier État de l'Utah, pip, heureux de la chance qui m'est offerte, de participer à l'inauguration de superbes ponts, nous relie à ce grand État qu'est l'Arizona, qui connaît la plus forte croissance, pour contribuer à promouvoir et garantir une croissance soutenue ainsi que le développement. Ne pourrait me ravir davantage, monsieur le gouverneur, que cette somptueuse occasion de nos deux États par ce barrage phénoménal. Attente. Loin dans la file des voitures, hors de portée de laïus et de vue de tout flic, un klaxon tonne, et tonne encore. Son d'un unique klaxon qui tonne. Un motard en uniforme démarre sa Harley en râlant et remonte la file. Le klaxon cesse.